RSO, tar baade Islami Mahazor báiyaindóre dawot diyum, RSO honnúa hoódde, zibá niki, zibár báiyain niki faáror mazé hédmot gorér, faáror mazé asé, faáror mazé boói táikke, e báiyaindóre, ar endilla Islami Mahazor báiyain zeçé zeçé asé, ítararé dawot diyum de, onorá Allar waste aiyó, aiyóre onorá uggúa muctaraka kuwot bano, añárar fúañti miliyóre, añárar fúañti taawunor sáte, noóile moidanor mazé golo yar age hoói fai nái, noóile onorá añára miliyóre uggúa muctaraka kuwot banai, muctaraka kuwot banaiyóre, uggúa pawarful kuwot banaiyóre, ducmon loiyóre mukabela gorí, ar añárar nizor hókore hásil goríbolla kucíc gorí. Ar onorár lidarcípore yó dawot dir, onorá baár decór mazé boói no táikko, Arkanor baáre boói no táikko, Allar waste onorá zibá Alla loi wada goijjíla, tonzim loi wada goijjíla, nizor nizor karkun ókkol loi, membar loiyóre wada goijjíla, onorá kurbani diba buli Arkanor zominot zaiyóre, toi ótolla Arkanor zominor mazé ehón zibá wokto asé, yá baade wokto endilla faiba buli biccác nái. Ótolla onorá aizogói, aiyóre añára bekkúne miliyóre uggúa muctaraka kuwot banai. Onorá zodi yián hoódde óile, añáratte Abu Ammaroré gom no lager, ar uggúa añára amir banaiyum de. Thík asé, Abu Ammar bilkúl emarot no saá. Onorá aiyó, uggúa miliyóre ar zonoré bano, ar uggúa lidar toiyar goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár bidiyó cúkuriya. Fottí ekzone bidiyó gán saiyóre ibirot hásil goríba. Share, like no goillé yó onorá meérbani gorí e ziníccánore onorá beci beci goríyore fúniyore ibirot hásil goríba. Yiántu añára Rohingya koumor lidare, Arakan Rohingya Salvation Armyr murubbi, lidar, taigare Abu Ammar Hafizullaye ze hotágan niki hoiyé, yián hoiyé de hotá deri ór, deri óileyo ehónor thaimor mazé e ziníccán lager de tolla añár torfóttu onorár muúntu aná giyé. Kessú aññí kessú abbáro buzái dibolla, yar age age bicí hoiyí. Toi yíanolla bóli aññí furan zinícore ehsas óibolla bóli zehón gumrá boni giyé goi, yíanolla bóli añáttu e hotáganoré abbár ehsas gorí dite mone hoór, Rohingya koumor bútore ziín niki Bangladecór mazé cóntaras faáthi ókkol asé, ehón to fúl cóntaras, cóntaras faáthi ókkolóre e hotágan hoitó mone hoór, iye zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar bani Abu Ammar Jununi Hafizullah, Rohingya koumor lidar lombor 1. Íbaye ze hotágan hoiyé, e hotágan RSO, Islami Mahaz, aró oinno oinno gurúp zedún niki asé Bangladecór bútore, Bangladecór murát, beggúnoré Abu Ammare dawot diyé de yián onorá fúinno. Fúni baade yó tuáñra ki hoódde? E zúnduinnar fúañti kiyólla añáráttu mila forer, zúnduinnar fúañti kiyólla añáráttu ham gorá forer. Eén hoódde yián añárár hanor mazé thác thác aiyé abas. Añára tuáñráre yíanor juab nodi. Kiyólla? Juab nodi de kiyólla? Íbar nam de honó zúnzuni no. Zúnzuni íbar añárar amir sábore hoódde no. Abu Ammaroré hoódde no. Rohingyar zimmadaroré hoódde no. Arakan Rohingya Salvation Armyr baniré hoódde de no. Eén hoiyóre añára tuáñra loi guccá no. Cúkuriya tuáñra íbare no hoódde yíanor mazé. Añára íbare hoódde yían no dórir. Yían. Kiyá? Íbar nam yían no de. Íbar maa bafe yían no tuwa de. Íbar tonzimor namor mazé yían endilla no de. Íbar tonzimor nam Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Abu Ammar Jununi Hafizullah. Uggúa commandership. Íbar nam óiye de endilla. Tóile íbare tuáñra zeto dhilla dhakíba dhakógoi, íba guccá noór. Tóile íbar añára hodin sobuthar, Añára keéngorí guccá óiyum? Eén hoói añára yó guccá noói. Tuáñrár hotáttu. Kiyá tuáñrár bútor honó ehsas nái de dólla. Tuáñrár bútor matár dhemak nái de dólla. Tuáñrár bútor ekkán knowledge nái de dólla. Toi yíanolla bóli añára yó guccá noói. Acá gorír añára guccá noór, Ruáingga koume guccá noór, tuáñra eto dhilla hoódde, tuáñra 10 zon, Ruáingga koum lak lak. Tóile endillar mazé 10 maincé zodi seder beder hoillé, ar seder beder goillé, íinoré zeén niki ek bafor mazé fañssúa fua asé, éçe uggúa fua cótan mikká asé, cótan íbaré báiyainde argúne nosiyot goré, baijjai fare, dóijjai fare, íbaré gom goré. Tóile yíaiyó Ruáingga koumor bútottún tuáñráre baijjai fare, dóijjai fare, tuáñráre gom goríbolla bóli endilla ekkán ki asé, lain asé. Hotá no buzó? Tóile yiánolla bóli Ruáingga koum tuáñrár fisé tuáñrár ín cótan ín sai saiyóre añcé. Añcé de kiyólla, maa bafe fua uggúa zodi éçe zodi fañssúa fuar bútore uggúa cótan mikká táile, fua íbar háñsa háñsi loi saiyóre maa bafe añcé. Kiyólla kúci lage de. Añáttu fua uggúa ebbere eén no hóraf asé diya, eén no cótan diya, ebbere muke muke zuab de diya. Eén hoiyóre maa bafe añcé. Ettá kúci lage, ar ettá kúci lage. Maiyafua dóri guccá aiya. Fua zodi muúntu ailé mottor, yían guccágan zagói. Yíaiyó tuáñra Ruáingga koumor fuain. Kessú maa bafe añcé, ar kessú maa bafe ferecani goré, kiyólla tuáñra kessú obóido horkot loiyóre duniyair muúntu Ruáingga kessú maincóttu ferecani loiyóre tuáñráre bod nozore saá foré. Tóile tuáñráre gom banaibár surot Ruáingga koumottú asé de tolla, baijjai fare, mari fare, haçi fare, éngoríyore tuáñráre gom banaibár endilla knowledge felaine asé de tolla bóli tuáñráre kessú, tuáñrár hotár mazé guccá noó Ruáingga. Yá tuáñra zodi Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre tuáñra zodi no miliyóre zodi ham goró, yá zodi óile Rohingya koume tuáñráre accept no goríbo. Clear zuab. Tuáñrattu ham goríba buli hoiyóre namo dóra no goríbo. Ek Borma fañs fua asé de, éçe bútore uggúa fua hóraf asé de, e uggúa fua íba ódode báiyain ar sairgúar fúañti miliyóre fua íba báiye báiye miliyóre zodi ham goró, yá zodi óile maa bafe support goríbo de, maa bafe muhábbot goríbo de. Yián hotá yián mone hoó. Tuáñráre gail di hoóidde no, ze amire Ruáingga koumolla din rait 24 gónta mehénnot gorér, íbaye tuáñráre zodi endilla gorí hotá hoi faijjé de zodi óile, añára keéngorí gail diyóre hoiyúm? Yíanolla bóli gail diyóre tuáñráre dóñk di mari haçiyóre éngoríyóre hotá yián no hoóidde. Acá gorídde zedún niki fathi gorór Ruáinggar koumor bútore tuáñrattún sóru zaman añára yián no sair. Ruáingga koum beggún e amire hoiyé fán, aijjó foijjonto cómoi asé fán lagen, ar noóile amiror hotá yián no azé ká, yián hoóilde deri ór. Ehón foijjonto asé falla thaim, Ruáingga koume ódode saár falla tuáñráre, tuáñra uddúa miliyóre, yá Arkanor zobinor mazé, yá amir ibár matá hátor mazé ham goríbolla, Ruáingga koume saár falla, yíanolla bóli tuáñráre ehóno Ruáingga koumor torfóttu aññí uggúa Ruáingga koum óiyoré tuáñráre yiánor mazé aññí express goillám, onorá Allar waste gorí faillé, tuáñrattú zodi mone hoó, Bangladecór zobinor mazé no tákiyoré, Bangladecór zobinor mazé hórkot iín no goríyoré, onorá Arkanor zobinot góliyoré. Ki Abu Ammar Jununi Hafezullah, Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership asé, íbar fúañti onorá miló. Onorá zodi íbar fúañti miló de zodi óile, tuáñrár kualor mazé gulaf ful fuçibó. Ar zodi tuáñra zodi ehónor thaimot uddá zodi no miló de zodi óile, tuáñrár kualor mazé zañça foribó, yián hotá mone rakí. Honó zagat tuáñra ham goríbolla cúzuk no faiba, ar cúzuk no dibo Rohingya koume. Rohingya koume tuáñrare, tuáñrar mon icca motin ham goríbolla yián cúzuk yián Rohingya koume no dibo. Kiyólla? Lastor bidiyur mazé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr amir asé, íbaye hoói diyé fúinno to. Ó RSO, ó Mog bagi, tuáñrare dóri ore hoiyé de yián tuáñra fúinno to. Tuáñra fúnile fúnit faro. Honnó kiyór rahái nái. Tuáñra zodi nizoré nize age Allattú maf soó, ba ói Arkan Rohingya Salvation Army hotá hoiyóre, tuáñra biccác goró, Arkan Rohingya Salvation Army zai. Ói Rohingya koume hotáre Rohingyar komandar ókkolor zuta fúañdde yián Rohingya koume tuáñra sóge dehó to, tuáñra zuta uddúa fúañibo. Yá tuáñra ekkán hotá hoó de yiánore ki goré? Tuáñra online hotár nisottún ekkán zaga asé de, zaga yiánor mazé sai sai. Ki hóraf zinis asé, iín tuáñra zodi óile, tuáñrar nisottú ki óibo de? Beggún duwa, beggún ful, beggún rait, endilla óibo de. Ekkán uddúa hóraf estikar no zaibo. Corom laga foribo. Añára ki gorí ore iín gorír? Aziya tuáñrar iín keéngorí mani loito? Tuáñrar iín manibar kessú nái de. Manibar honó rasta dó nái. Aziya tuáñra ho bosór? Tuáñra houwa houwa hodún fathi Arkanottú añzai felaiyó, tuáñrattú nizoré nize hísab goillé buzí faribá. Tuáñrar diary soó sai. Tuáñrar Musalamottu soó, Ator Inusottú soó, Aipar gene diary ma soó. Tuáñra hodún Rohingya koumor hátiyar dóriya fathi ókkol tuáñra hótom goijjó, tuáñra nizoré nize uggúa hísab meli sóiyi goijjó, tuáñra buzí faribá. Tuáñra foóila cúrur mazé koume Hasin razare hótom goijjó. Yar baade zaiyóre Furikka hótom goijjó. Yar baade zaiyóre Bizaforore hótom goijjó. Yar baade zaiyóre añárar jehadi Inus sáb tarare hótom goijjó. Hé? Tuáñra goijjó de beggún. Tuáñra íin gorí lasor fathi ibáre hótom goríbolla yó beci kucíc mehénnot ókkol gorí táikko Bangladecor zominor mazé zaiyóre. Tuáñra tháir dila de zero point yián, e Arkan Rohingya Salvation Armyr headquarter. Ehóno asé ze honó zagat asé headquarter, tuáñra headquarter yián lot faiyó buli tháijjo. Tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army yián tó hótom gorí felaiyó buli tuáñra kucícot accíla. Mane, tuáñra ziíne niki goríbolla saiyó, ar ziín niki tuáñra plan ókkol gorór, plan bañdór, añára Arkanot zaiyum larái goríbolla, añára Mondhúre basaibólla zaiyum, en hoiyóre duniyar muúntu, Rohingya koumor muúntu hoiyóre zaiyóre, tuáñra ki loiyóre gila? Éçe uddúa uin zehón no faro, tuáñra direct tinnúa manúic clear gorí dóri dibálla buli, endilla gorí gila plan loiyóre. Mogor átot dibálla. Ek lomborot Abu Ammar Jununire, Hafizulláre tuáñra dóri dibálla, endilla agreement gorí gila. Íbaye ein fúni uddúa. Ikká bot nozore hóraf hotá ekkán no hoó. Yar baade añárar Moulana Mustak sábore, Cekul Hadis, íbare dóri nim buli hoiyóre tuáñra agreement gorí. Yar baade zaiyóre, zibá niki añárar ustad Khaled sáb asé, íbare dóri diyóre hoiyóre, tuáñra tuáñra e tinnúa manúicoré target goríyore dóri dibálla, tuáñra bagire endilla program goríyore. Toi tuáñra nizore nize moot kiniyóre Arkanor zobinottún abar wafes Bangladec. Kiyólla? Tuáñra ham nái de tálla. Tuáñra ham nái de tálla. Rahámot foijjé, íte, ítar honódin tuáñra hóti goittó sailé hóti gorí no fariba. Toi yiánolla bóli aññí ziín niki RSOr mazé namor asó, ziín niki Mahazoror namor, beci cúndor Islami Mahaz. Tóile éçe beggún kutta tutta iyó zafaiya tafaiya hoódde iín fúnir. Honódin honó manúic no dekí mohón. Honódin uggúa hátiyar loiyóre neille diyé no dekí. Dekkí, mattur loiyóre, baijjaiyóre mari félai, mari féladde manúic, iín dekkí. Iín bóle Islami Mahazor manúic. Toi tuáñra ham yián gorí faribá de, Arkan gorí no faribá. Toi yiánottún aññí tuáñrare yián ekkán icára diyum. Añárar Abu Ammar Jununiye yar age ziyán niki hoóil, yiánoré ummet goríyore tuáñra eto dhoilla gorí saiyó, no faro de hon, iyó óile onora selendar óiba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muntun ene bidiyo ókkol saité mone hoilé añára like,